Բարի կէսօր բոլորիդ։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ Տէրը շաբաթ մը եւս մեզի կեանք տուաւ եւ այս շաբաթ նորէն մեզի հաւաքեց։ Մենք պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը Պօղոս առաքեալի առաջին եւ երկրորդ ուղերձը Կորնթացիներուն գիրքը։ Ուրեմն մենք հիմա դեռ կը սերտենք առաջին Կորնթացիս գիրքը։ Այս շաբթուայ մեր դասը հասած ենք հինգերորդ դասը եւ մեր դասին վերնագիրն է «Ամէն բան Աստուծոյ փառքին համար»։ Գիտէք, այդ համարն ալ կայ, հիմա պիտի կարդանք։ Ուրեմն սկսելէն առաջ աղօթենք, Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը խնդրենք։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք քու խօսքիդ համար, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, շնորհակալ ենք, որ դուն մեզի իմաստութիւն կու տաս, որ անիկա հասկնանք։ Կը խնդրենք, որ Սուրբ Հոգիովդ մեզի արթնցնես, Հայր, քու խօսքիդ հանդէպ, որպէսզի ծարաւ մը ունենանք, փափաք ունենանք քու խօսքդ կարդալու, քու խօսքդ սերտելու եւ ոչ միայն այդչափ, այլեւ անիկա կատարելու եւ կիրառելու մեր կեանքին մէջը։ Յիսուսի անունով խնդրեցի, փառքիդ համար ըլլայ, ամէն։ Ուրեմն կարդանք առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխ 31-րդ համարը։ Արդ եթէ ուտենք թէ խմենք եւ ինչ որ գործ որ ընենք, ամէն բանը Աստուծոյ փառքին համար ըրէք։ Ամէն։ Ուրեմն, Սուրբ Գիրքին մէջը մենք կը տեսնանք սկիզբէն մինչեւ վերջը, կարծես թէ ասանկ թել մը կայ, եւ այդ գաղափարը ան է, որ Աստուած թշնամի մը ունի եւ ինքը պայքարի մէջ է։ Եւ այդ պայքարին մէջը մենք ալ ընկղմուած ենք։ Եւ կը տեսնանք, որ այդ պայքարին մէջը ինչպէս այդ պայքարի մէջը յաղթական պիտի ելլենք։ Սկիզբէն մինչեւ վերջը ասիկա է։ Աստուծոյ ծրագիրը մարդը փրկելն է թշնամիին ձեռքէն։ Ասանկ դուրսէն նայիս նէ, գիտնաս, որ այո։ Ուրեմն, առաջին Կորնթացիս 8-10 գլուխները կ'ամփոփեն սեռականութեան վերաբերեալ մեր քննարկումները։ Հիմա այսօր աւելի պիտի նայենք կռապաշտութեան մասին եւ թէ տեսնալու, որ կռապաշտութիւն եւ սեռական անբարոյականութիւնը իրարու հետ որչափ կապ ունին։ Իրարու հետ շատ համագործակցուած են անոնք, փոխկապակցուած թեմաներ են։ Եւ Պօղոս առաքեալը կ'անդրադառնայ իրեն հիմնական մտահոգութիւնը կռապաշտութիւնն է, կուռք պաշտելը, կռապաշտութիւն, քանի որ ժողովուրդը հեթանոսութենէն կու գայ, եւ ինքը կը յայտարարէ, որ քրիստոնեաները պէտք է փախին եւ սեռական անբարոյականութենէն, եւ կռապաշտութենէն։ Ուրեմն, անցեալ շաբաթ տեսանք, որ ըսաւ, որ մենք Սուրբ Հոգի տաճարն ենք, մարդը Սուրբ Հոգին տաճարն է եւ պէտք է փախի աս տեսակ մեղքերէն։ Այս շաբաթ ալ պիտի նայենք, որ ամէն բան ինչպէս կրնանք Աստուծոյ փառքին համար ընել։ Կարդանք առաջին Կորնթացիս 8-րդ գլուխ 1-էն 13 համարները։ Այո։ Կուռքերուն զոհերուն վրայով գիտենք թէ ամէնքս ալ գիտութիւն ունինք։ Գիտութիւնը կը հպարտացնէ, բայց սէրը շինութիւն կ'ընէ։ Եթէ մէկը կը կարծէ թէ բան մը գիտէ, իրապէս բան մը չի գիտեր, ինչպէս պէտք է գիտնար։ Իսկ եթէ մէկը Աստուած կը սիրէ, ինք անկէ ճանչցուած է։ Ուստի կուռքերուն զոհուածները ուտելու վրայով գիտենք թէ կուռքը ոչինչ է աշխարհի մէջ, եւ թէ մէկէն զատ ուրիշ Աստուած չկայ, քանզի եթէ թէեւ ըլլան ալ անունով աստուածներ, թէ երկինքը եւ թէ երկրի վրայ, ինչպէս կան շատ աստուածներ ու շատ տէրեր, բայց մենք Տէր Աստուածը ունինք, Տէր Աստուած ունինք Հայրը, որմէ են բոլոր բաները եւ մենք ալ անով, ու մէկ Տէր Յիսուս Քրիստոս, որմէ են բոլոր բաները ու մենք ալ անով։ Բայց ամէնքը նոյն գիտութիւնը չունին։ Ոմանք կուռքին վրայ նոյն կարծիքը չունին։ Միսը կ'ուտեն կուռքերու զոհուածին պէս, որովհետեւ իրենց խղճմտանքը տկար է, կը պղծուի, սակայն կերակուրը մեզ Աստուծոյն առջեւ չի կեցներ, քանզի եթէ ուտեն, չեն աւելնար, եւ եթէ չուտեն, չեն պակսիր։ Բայց զգոյշ կեցէք, որ չըլլայ թէ ձեր ազատութիւնը տկարներուն գայթակղութիւն ըլլայ, քանզի եթէ մէկը տեսնէ քեզ որ գիտութիւն ունիս եւ կռատունի մէջ սեղան նստած ես, չէ՞ որ ան տկար խղճմտանք ունեցող մարդն ալ համարձակութիւն պիտի ունենայ կուռքերու զոհուած ուտելու, եւ քու գիտութիւնովդ այդ տկար եղբայրը կրնայ կորսուիլ, որուն համար Քրիստոս մեռաւ։ Այսպէս եղբայրներուն դէմ մեղանչելով ու անոնց տկար խղճմտանքը վիրաւորելով, Քրիստոսին դէմ կը մեղանչէք։ Ուստի եթէ կերակուրը կը գայթակղեցնէ իմ եղբայրս, միս պիտի չուտեմ յաւիտեան, որպէսզի իմ եղբայրս չի գայթակղեցնէ։ Այո, շնորհակալ եմ։ Ուրեմն ի՞նչ է կրնայ Աստծոյ փառք չի բերել։ Հարցը ասիկա է։ Եթէ ձեզի հարցնեմ, կարելի է տարբեր բաներ կրնանք ըսել, անշուշտ։ Աստեղէն որ կը կարդանք, ամենէն կարեւորը, որ մենք կը հասկնանք, գիտութիւնը հակառակ չէ Աստծոյ։ Պօղոս առաքեալ գիտութեանը հակառակ չէ։ Բայց հոս կը ցցնէ սերմը մերձաւորին հանդէպ։ Դիմացինիդ սերը պակաս է, ատոր համար կ'ըսէ, քու գիտութիւնովդ քու սերդ չես արտայայտեր։ Ինչպէս ըսենք, մենք հիմա շատ հեռու ենք հեթանոսական աս կռապաշտութեան կամ կուռքերու զոհուածէն, շատ լաւ չենք, մեր մշակոյթին մէջը չի կայ։ Սակայն հասկնալու համար այն ատեն մարդիկ երբ որ կ'երթային կռապաշտական տաճարները, զոհ կը մատուցանէին, իրենց քուրմերը ատոնցմէ մաս մը կ'ուտէին, ինչպէս որ քահանաները Իսրայէլի, մնացածը շուկան կ'երթար եւ կը ծախուէր, ատ միսը կը ծախուէր։ Եւ եթէ մէկը կ'երթար, քրիստոնեայ կամ անհաւատ, ինչ կ'ուզէ ըլլայ, ատ միսը կ'առնէր, տունը կը տանէր, կ'ուտէր, բան մը չէր։ Եթէ մէկը գիտնար, որ քրիստոնեայ է ինքը, բայց ատիկա կուռքի զոհուած էր, ատ միսը, նորէն կը տանէր իրեն տունը, գիտէր, որ կուռքը բան մը չէ, կուռքը փայտէ արձան է, փայտէ, երկաթէ, ոսկիէ, արծաթէ բան մըն է, իրեն համար գիտէր, որ ատիկա իրականութիւն չէ, ինքը Աստուած կը պաշտէ, ինքը կրնայ տունը տանիլ եւ հանգիստ խիղճով ուտել։ Բայց եթէ մէկը կը խորհէր, որ օ, ասիկա կուռքի զոհուած է, ասկէ պէտք չէ ուտեմ, քանի որ կուռքի զոհուած է, եւ կ'ըսէ, տեսայ, որ դուն ատիկա կ'ուտես, բայց ոչ քու տունիդ մէջը, այլ կռատունին մէջը, կուռքերու տունին մէջը, նստեր ես, քէֆ կ'ընես կոր իրենց հետ միասին, անիկա պիտի խորհի, որ քրիստոնէութիւնը եւ կռապաշտութիւնը իրարու հետ հաւասար բաներ են, բայց կ'ըսէ այդպէս չէ, քանի որ կուռքերը, որ մարդիկ կը զոհեն, ատոնք դեւերու կը զոհեն։ Իրականութեան մէջ իրենք կը խորհին, որ ատիկա կուռք է, բայց ատիկա դեւ է։ Ուրեմն կ'ըսէ, դուն քու գիտութիւնովդ, որ դուն գիտես, որ կուռքը բան մը չէ, դիմացինին գայթակղութիւն կ'ըլլաս, այսինքն քու սերդ, աւելի լաւ է չուտես, սէր ունենաս դիմացին, ասէ, որ քանի որ դուն, հոս ինքը կ'ըսէ տկար կամ զօրաւոր, անուններ կը դնէ, գիտութիւն ունեցողին համար զօրաւոր է, կ'ըսէ, տկարին, չունեցողին համար, մէկը որ շատ լաւ չի գիտեր, տկար է, կ'ըսէ, բայց աւելի լաւ է, կ'ըսէ, ես չուտեմ, իմ գիտութիւնս, իմ գիտութիւնովս դիմացին տկար անձին գայթակղութիւն չըլլամ։ Այսպէս եղբայրին դէմ մեղանչելով, կ'ըսէ, այսինքն մի մեղանչեր եղբօրդ դէմ, եւ մի ծածկեր, անիկա մեղքի մէջ իյնայ, խորհելով, որ ատիկա լաւ, վնաս չունի դեւերուն զոհուածը ուտելը, քանի որ ինքը քրիստոնեայ եղաւ արդէն։ Պէտք է տարբերութիւն ըլլայ քրիստոնեային եւ կռապաշտին միջեւ, նոյնիսկ ուտելիքի կամ ուր որ կը նստիս, ուր որ քէֆ կ'ընես, մինչեւ նոյնիսկ հոն։ Պօղոս առաքեալի հիմնական մտահոգութիւնը կը վերաբերի միասնութեան պակասին, որ կրնայ յառաջանալ գիտելիքի սխալ կիրառումէն։ Գիտելիքը առանց սիրոյ բոլորովին ճշմարիտ գիտելիք չէ։ Ինչ որ դուն գիտես, եթէ սիրով չի կայ, սէր չի կայ մէջը, քեզի պահէ քու գիտելիքդ, քանի որ ատիկա օգուտ չի տար։ Իրական գիտելիք չէ։ Իրական գիտելիքը կ'ըսէ՝ սիրէ քու Տէր Աստուածդ, կարեւոր անիկա է եւ ինչպէս Յիսուս վերջը ըսաւ, սիրէ քու ընկերդ։ Քրիստոնեաները պէտք է անձնազոհութիւն դրսեւորեն Քրիստոսի եւ միւսներու հանդէպ ունեցած սիրուն դրդուած։ Այսինքն, դուն քեզի կը զոհես, ատ միսը չես ուտեր, ասէ խօսքը մաքուր կամ անմաքուր կենդանիներու մասին չէ։ Աստեղ խօսքը միայն կուռքերու զոհուած, մէկը քեզի ըսաւ, որ ասիկա կուռքի զոհուած է։ Ատ միայն ատոր մասին է։ Հոս իրենք իրեն ժամանակին ապրած ժողովուրդին համար էր։ Մեզի համար ալ մենք դաս մը կ'առնենք, որ եթէ ես սխալ բան մը պիտի ընեմ եւ դիմացինը պիտի գայթակղուի, աւելի լաւ է չընեմ։ Իմ սէրէս մղուած աւելի լաւ է չընեմ։ Նոյնիսկ գիտեմ, որ ատիկա օքէյ է, բան մը չէ, վնաս չէ, բայց աւելի լաւ է չընեմ այդ բանը։ Այո։ 9-րդ գլուխ 1-էն 6 համարները։ Չէ՞ որ ես առաքեալ եմ, չէ՞ որ ես ազատ եմ, չէ՞ որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը աչքովս տեսայ, չէ՞ որ դուք իմ գործս էք Տէրոջմով, թէպէտ ուրիշներուն առաքեալ չըլլամ ալ, բայց անտարակոյս ձեզի եմ։ Վասն զի իմ առաքելութեանս կնիքը դուք էք Տէրոջմով։ Իմ պատասխանս անոնց, որ զիս կը քննեն, այս է. միթէ մենք իրաւունք չունի՞նք ուտելու եւ խմելու։ Միթէ մենք իրաւունք չունի՞նք Քրիստոսով քոյր եղող կին մը մեզի հետ պտտցնելու, ինչպէս միւս առաքեալներն ու Տէրոջը եղբայրներն ու Կեփաս կ'ընեն։ Միթէ ես ու Բառնաբասը միայն իրաւունք չունի՞նք չգործելու։ Այո, շնորհակալ եմ։ Հոս ուտել խմելու բանը, խորհուրդը ան է, որ ֆինանսական օգնութիւն, այսինքն, որ եկեղեցին իրենց օգտակար ըլլայ իրենց միսիոներութեան մէջ։ Կ'ըսէ, որ միթէ ես եմ միայն, որ պէտք չէ եկեղեցիէն օգտուիմ, բայց ինքը կը հրաժարուի իր իրաւունքներէն, քանի որ ինքը իրեն վրանագործութիւնը կը պահէ, վրանագործութիւն կ'ընէ, ինքը իրեն դրամով ինքզինքը հոգ կը տանի, Սարգիս եղբայրին պէս։ Քոյր մը կին մը պտտցնելու կ'ըսէ իրաւունք չունիմ, այսինքն ամէն մարդ իրեն կինը հետը միսիոներութեան տաներն է, այդ կնիկին համար ալ պէտք է դրամը վճարուէր, ճամբորդութեան ծախսը տրուէր, կերակուրին ծախսը տրուէր, իրենց ծախսերը հոգային։ Կ'ըսէ ամէն մարդ ունի, ես չունիմ, ինքը ամուսնացած չէր, ես չունիմ, կ'ըսէ, իրաւունք չունիմ ունենալու, իրաւունք ունիմ, բայց ես կը հրաժարուիմ այդ իրաւունքէն, ես ինքզինքս հոգ կը տանիմ։ Կամ կ'ըսէ չաշխատելու իրաւունքը։ Օրինակ, Պօղոս եւ Բառնաբասն ալ իրաւունք ունէին վարձատրութիւն ստանալու իրենց աւետարանչական աշխատանքին համար։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ ով որ Աստուծմէ, Աստուծոյ համար կ'աշխատի, անկէ պէտք է ուտէ, ինչպէս որ քահանաներն ալ անանկ էին ատկէ առաջ։ Բայց իրենք, մենք Պօղոս առաքեալ գիտենք, որ վրանագործ էր, չենք գիտեր Բառնաբասը ինչ էր, բայց գիտենք, որ շատ առատաձեռն մարդ էր, քանի որ արտ մը ունէր ժամանակին, ծախեց, ամէն դրամ եկեղեցին տուաւ։ Ուրեմն պատրաստակամ էր ինքը իրեն պահելու համար։ Ուրեմն Պօղոս առաքեալը ինքը իրեն կը ներկայացնէ որպէս անձնազոհ մէկը, ինքզինքը կը զոհէ, անձնազոհ է գործին համար։ Ինչու համար։ Աստուծոյ աւետարանը տարածելու գործին մէջ։ Եւ կը փաստէ, որ այդ կը նպաստէ Կորինթոսին մէջ աւետարանի քարոզչութեանը։ Ուրեմն, բաներ կան, որ օրինաւոր է մեզի համար, այնուամենայնիւ աւելի լաւ է, որ հրաժարուինք ատոնցմէ։ Մենք մեր կեանքին մէջը մտածենք, որ ինչ բան կայ, որ օրինաւոր է, բայց հրաժարուիմ նէ աւելի լաւ կ'ըլլայ։ Կրնանք խորհիլ։ Շատ ժամանակը կարճ է, չենք կրնար շատ երկայն անանկ բան ընել, շարունակել։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, որ բայց իմ մարմինս կը ճնշեմ ու կը նուաճեմ, որպէսզի չըլլայ թէ ուրիշներուն քարոզելէս յետոյ ես ինքս խոտելի գտնուիմ։ Ուրեմն կարդանք 10-րդ գլուխ 7-էն 11 համարները։ Ոչ ալ կռապաշտ ըլլանք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք եղան, ինչպէս գրուած է. «Ժողովուրդը նստաւ ուտելու եւ խմելու ու ելան խաղալու»։ Պոռնկութիւն չընենք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք պոռնկացան ու մէկ օրուան մէջ 23000 հոգի ինկան։ Քրիստոսը չփորձենք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք փորձեցին ու օձերէն խայթուելով մեռան։ Եւ մի տրտնջաք, ինչպէս անոնցմէ ոմանք տրտնջացին ու սատակիչէն ջարդուեցան, բայց աս բոլոր բաները իբրեւ օրինակ կը պահուի անոնց, իսկ մեզի, քանի որ դարերուն վերջը հասաւ, խրատ ըլլալու համար գրուեցան։ Այո, շնորհակալ եմ։ Ուրեմն դարերուն վերջը մենք հասանք, մենք աւելի շատ դարերուն վերջն ենք, 2000 դար, 20 դար ալ աւելի վերջը հասեր ենք, 21 դար, չէ՞ մը։ Գրեթէ վերջաւորութեան հասեր ենք, ծայրը։ Պօղոսը կը նշէ, թէ ինքը իրեն կը ենթարկէր կարգապահութեան, որպէսզի չըլլայ թէ Կորինթացիները հետեւին իր օրինակի, չըլլայ թէ ինքը իրեն անպիտան մերժուած դառնայ, ուրեմն, բայց կը ցանկայ, որ մենք հետեւինք իր օրինակին, ինչպէս ամենէն գերագոյն օրինակը Յիսուսն է, Յիսուսի հետեւինք։ Ուրեմն ծովը կը յիշատակեցնէ, ամպի եւ ծովի յիշատակումը, Աստուծոյ առաջնորդութիւնը, ներկայութիւնը եւ պաշտպանութիւնը։ Ծովուն մէջէն անցան։ Կռապաշտ էին, կռապաշտ չըլլան, կ'ըսէ որ, կ'ըսէ, նստան ուտելու, խմելու եւ ելան խաղալու։ Խաղալուն եւ պարելու կը նշանակէ եւ աւելի, ինչպէս անցեալ շաբաթներու մէջ ըսինք, անբարոյականութեան կը տանի ատիկա։ Արդէն մէկը խմէ նէ, խելքը շատ գլուխը չի մնար։ Վերջը կ'ըսէ, պոռնկութիւն չընենք, ոմանք պոռնկեցան, ինկան, Քրիստոս չի փորձենք, օձենէ խայթուեցան։ Այս բոլոր բաները օրինակ եղան մեզի համար, որպէսզի մենք, իմաստուն մարդը ան է, որ կը տեսնայ եւ օրինակ կ'առնէ, որպէսզի ինքը մէջը չիյնայ։ Խելքը մոռցած։ Չէ, խելքը գլուխը չի մնար, յան հիչ։ Յիշողութիւնը կ'երթայ, տեսակ, չի գիտեր ինչ կ'ընէ։ Չխմած անանկ է։ Ուրեմն, ուտելիքը, խմելիքը կը ներկայացնէ Աստուծոյ խնամքը, մկրտութիւնը քրիստոնէական մկրտութեան կը նմանի, ըսէ, ծովէն անցան, ամենանոյն մկրտութիւնով մկրտուեցան։ Անոնք որ ծովէն անցան, ջուրին մէջէն անցածի պէս, ջուրին մէջ ինչպէս որ կը թաղուին եւ կը մկրտուին, այդ մկրտութիւնն է։ Պօղոսը եւ նաեւ կ'ակնարկէ Քրիստոսի ընթրիքը, ինչպէս կ'ըսէ մենք, չեմ հոսեր։ Հիմա կը շարունակենք անիկա։ Քրիստոնեաները կ'ապրին նոյն փորձառութիւններուն մէջ, ինչպէս Իսրայէլը։ Անոնք ինչպէս որ երբեմն չար բաներ ցանկացան, մենք չըլլայ որ չար բաներ ցանկանք։ Աստուած անոնցմէ շատերուն չհաւնեցաւ, կ'ըսէ որ, բայց անոնցմէ շատերուն չհաւնեցաւ Աստուած, անոր համար անապատին մէջ փռուած ինկան։ Այս բաները մեզի օրինակ եղան, որպէսզի չար բաներու չի ցանկանք, ինչպէս ոմանք ցանկացին։ Ինչ որ չար է, մի ցանկար։ Նոյնիսկ դուրսէն լաւ կ'երեւնայ, բայց քու ժամանակդ կը խլէ, քու դրամդ կը խլէ, քու առողջութիւնդ կը խլէ, քու սէրդ կը խլէ, քու բարեկամութիւնդ կը խլէ, ատոնք չար կը դառնան քեզի համար։ Հեշտ է ըսել հին Իսրայէլին, որ դուն ասանկ իր, բայց մենք մեզի նայինք։ Ով որ կ'ըսէ կը համարէ ինքզինքը կայնած, ուրեմն, ուստի, ան որ կը սեպէ թէ հաստատուն կեցած է, թող զգուշանայ, որ չըլլայ թէ իյնայ։ Այսինքն ի՞նչ կը խորհիս։ Կը խորհիս թէ դուն հաստատ քրիստոնեայ ես եւ կը հպարտանաս ատոր հետը, բան մը կը գտնաս հպարտանալու, երբ որ հպարտացար կ'իյնաս, անմիջապէս, քիթիդ բերնիդ վրայ կ'իյնաս, ուշադիր եղիր, որ չհպարտանաս։ Մենք ալ նոյն ռիսկին մէջն ենք, կ'ըսէ։ Ով որ հաստատ կեցած է, ուշադիր եղիր, որ չհպարտանաս։ Ուրեմն կարդանք, 7-էն 11 կարդացինք, 14-էն 22-ն ալ կարդանք։ Անոր համար, իմ սիրելիներս, կռապաշտութենէ փախէք, որպէս զի իմաստուններու հետ խօսիմ, դատեցէք ինչ որ կ'ընեն, կ'ըսեն։ Օրհնութեան գաւաթը, որ մենք կ'օրհնենք, չէ՞ որ Քրիստոսի արեան հաղորդութիւնն է, հացը, որ մենք կը կտրենք, չէ՞ որ Քրիստոսի մարմնին հաղորդութիւնն է։ Քանզի մենք շատերս մէկ հաց, մէկ մարմին ենք, վասն զի ամէնքս ալ այդ մէկ հացէն կը վայելենք։ Նայեցէք մարմնաւոր Իսրայէլին, չէ՞ որ զոհուածները, ուտողները, զոհուած ուտողները անոնց սեղանին հաղորդակից կ'ըլլան։ Ուրեմն ի՞նչ ըսեմ, կուռքը բա՞ն մըն է, կամ կուռքերը զոհուածը բա՞ն մըն է։ Բայց այս կ'ըսեմ, թէ այդ բաները, որոնք հեթանոսները զոհ կ'ընեն, դեւերուն կը զոհեն ու ոչ թէ Աստուծոյ, ու չեմ ուզեր որ դուք դեւերուն հաղորդակից ըլլաք։ Չէք կրնար խմել Տէրոջը գաւաթը ու դեւերուն գաւաթը։ Չէք կրնար վարիլ Տէրոջը սեղանէն ու դեւերուն սեղանէն։ Նախանձը չէք կրեր Տէրոջը, Տէրը, մենք անկէ զօրաւո՞ր ենք։ Այո, շնորհակալ եմ։ Մենք Աստուծմէ զօրաւոր չենք։ Եթէ Աստուած քեզի կ'ըսէ մի ըներ, աւելի լաւ է որ չընես։ Գիտենք որ կուռքը բան մը չէ, քանի որ բան մը չէ, բայց անիկա դեւ է, դեւերու զոհաբերութիւն մը կայ ատտեղը որ կ'ընէին։ Ուրեմն Աստուած կ'արգիլէ, իրենց տաճարները, հեթանոսական տաճարները երթալու, անոնց տօներուն մասնակցելու, անոնց հետ ուտելու, խմելու, քանի որ դուն կ'ըսէ, հոս Յիսուսի մարմինը, հաղորդութիւնն է, չէ՞, Յիսուսի մարմինը կ'ուտես, Յիսուսի արիւնը կը խմես, մէկ մարմին կ'ըլլանք մենք Յիսուսի հետ միասին, եւ ինչպէս կ'ըսէ, այդ մէկ մարմինը, որ Յիսուսի հետ է, պիտի տանիս եւ դեւերու պաշտամունքին պիտի հաւասարեցնես, հաւասարազօր ընես դեւերուն հետ։ Անիկա ընես, թէ դեւերը պաշտած կ'ըլլաս, փաստօրէն։ Ուրեմն չէք կրնար Տէրոջը բաժակը խմել եւ դեւերուն բաժակը։ Ոչ ոք չի կրնար երկու տէրոջ ծառայել, Մատթէոսի մէջ կ'ըսէ, երկու տէրոջ չես կրնար։ Աստուած կը պահանջէ լիակատար հաւատարմութիւն, եւ եթէ կ'ըսէ, արդեօք դուն կ'ուզես Տէրոջը նախանձը գրգռել, Աստուած կ'ըսէ, իմ փառքս ուրիշին չեմ տար։ Երբեք, Սարգիսը շատ լաւ բան մը կ'ըսէ, կ'ըսէ, դուն որուն օդը կը շնչես, որուն ջուրը կը խմես, որուն երկրին վրան կը քալես, որուն արեւը կը տեսնաս, Աստուծոյ փառք տուր։ Քանի որ ասոնք ամէնը Աստուած ստեղծեց, չես կրնար ատիկա փոխել ուրիշ բանով։ Ուրեմն, Օրինացի մէջ կ'ըսէ, լսէ՛ր, ով Իսրայէլ, մեր Տէր Աստուածը մէկ է, սիրի քու Տէր Աստուածդ քու ամբողջ սիրտովդ, քու ամբողջ հոգիովդ, քու ամբողջ ուժովդ։ Եւ վերջը կ'ըսէ, ասիկա այսինքն Աստուած դնել ամէն գաղափարդ ամէնէն վերջը, վերջը կ'ըսէ, այո։ Կուռքը պարտադիր չէ, որ քարէ արձան ըլլայ։ Մենք կրնանք կուռք պատրաստել գրեթէ ամէն ինչէն։ Ինչը որ Աստուծմէ առաջ կը դնես, ատիկա քու կեանքիդ մէջը կուռք կը դառնայ։ Քու զաւակներդ կը դնես, քու թոռնիկներդ կը դնես, քու դրամդ, քու գործդ, քու ուսումդ, քու տաղանդդ, ինչ որ Աստուծմէ առջեւ կը դնես, ատիկա քեզի համար կուռք կրնայ ըլլալ։ Ուրեմն սէրը Աստուծոյ հանդէպ եւ սէրը մարդուն հանդէպ մարդուն հետ կը պահէ կռապաշտութենէ։ Կարդանք նաեւ, 17-էն 22 կարդացինք։ 23։ Անիկա մնաց, բայց հոս։ Ի՞նչը կը կապէ օրէնքի աս երկու մեծ պատուիրանքները, սէր Աստուծոյ հանդէպ, ամէն ինչէ վեր, եւ սէր ընկերոջ հանդէպ։ Հարուստ երիտասարդին պատմութեան մէջ, հարուստ երիտասարդը կ'ըսէ, որ Աստուծոյ պատուիրանքները կը պահեմ։ Յիսուս ըսաւ, որ ունեցուածդ աղքատներուն տուր, հոն յայտնի եղաւ, թէ իրեն սէրը ուր էր, ուր է իրեն կուռքը։ Սէրը իրեն հարստութեան վրայ եւ ամէն բան մէկ կողմ ձգեց, քանի փողը աւելի բարձր դասեց, քան է աղքատները։ Աստուած իրեն կը հոգար, անանկ չէ, որ անօթի պիտի մնար։ Աստուած ամէն ինչէն վեր է։ Մերձաւորին սեփական անձի պէս սիրելու սկզբունքը պէտք է կիրառուի այն ամէն ենթադրուող իրավիճակներու մէջ։ Ուրեմն, վերջացնելու համար կարդանք 23-էն 33-ը, 10-րդ գլուխ։ Ամէն բան ինծի օրինաւոր է, բայց ոչ թէ ամէն բան օգտակար։ Ամէն բան ինծի օրինաւոր է, բայց ոչ թէ ամէն բան շինութիւն կ'ընէ։ Չըլլայ որ մէկը միայն իր անձին օգուտը փնտռէ, հապա իր ընկերինն ալ։ Ամէն ինչ որ սպանդանոցի մէջ կը ծախուի, կերէք ու քննութիւն մի ընէք խղճմտանքի համար, վասն զի երկիրը իր լիութիւնովը Տէրոջն է։ Եւ եթէ անհաւատներէն մէկը ձեզի կերակուրի հրաւիրէ եւ ուզէք երթալ, ամէն ինչ որ ձեր առջեւ դրուի, կերէք առանց խղճահարուելու։ Բայց եթէ մէկը ձեզի ըսէ թէ ատիկա կուռքի զոհուած է, այն ատեն անոր համար, որ ձեզի իմացուց, ու անոր խղճմտանքին համար մի ուտէք։ Սակայն խղճմտանք կ'ըսեմ ոչ թէ ձերը, հապա ընկերինը։ Բայց ինչո՞ւ իմ ազատութիւնս պիտի կաշկանդուի ուրիշին խղճմտանքին համար։ Եթէ ես շնորհակալութեամբ կը վայելեմ, ինչո՞ւ համար հայհոյեն ինծի, քանի որ կը գոհանամ։ Արդ, թէ ուտէք եւ թէ խմէք եւ ինչ գործ որ ընէք, ամէն բան Աստուծոյ փառքին համար ըրէք։ Գայթակղութեան պատճառ մի ըլլաք ոչ հրեաներուն, ոչ հեթանոսներուն եւ ոչ ալ Աստուծոյ եկեղեցիին։ Ինչպէս ես ալ ամէն կերպով ամէնուն հաճոյ կ'ըլլամ, ու չեմ փնտռեր իմ անձիս օգուտը, հապա շատերունը, որպէսզի փրկուին։ Հա, շնորհակալ եմ։ Ուրեմն ճիշդ ինքը Յիսուսի պէս եղաւ, երբ որ շատերուն օգուտը կը փնտռէ եւ ոչ թէ ինքն իրենը։ Եւ Քրիստոս կ'ըսէ, որ ինծի նմանող եղէք։ Ուրեմն մենք ալ պէտք է ոչ միայն մեր օգուտը փնտռենք, այլեւ ուրիշներուն օգուտն ալ նայենք, որ ատոր մէջն է։ Այսինքն անձնասէր չըլլանք, այլ անձնազոհ ըլլալ։ Աս դարուն մէջը շատ դժուար է ատիկա։ Գրեթէ ամէն մարդ միայն ինք իրենը կը փնտռէ, բայց մենք հայերէն մէջը ունենք, կ'ըսէ, որ մի ըլլար ուռակի պէս, միշտ դէպի քեզ, միշտ դէպի քեզ, այլ եղիր սղոցի պէս, մէկ դէպի քեզ, մէկ դէպի մեզ։ Այսինքն սղոցի պէս կ'երթաս, կու գաս, ոչ թէ ուռակի պէս միայն քեզի, ասի պզտիկ երեխայ էինք, կ'ըսէինք, կը սորվեցնէին, որպէսզի անձնասէր, եսասէր, ասանկ անձնակենդրոն չըլլաս, քանի որ Քրիստոս ինքը այդպէս չէր։ Քրիստոս իր անձը մատնեց բոլորին համար, եւ մենք մեր կամքովը կամ մեր ուժովը չենք կրնար ընել, բայց երբ որ կը խնդրենք Աստուծմէ, որ Սուրբ Հոգին զօրութիւնը տայ մեզի, այն ատենն է որ կրնանք ընել։ Պօղոսը կը յորդորէ եղբայրներուն հարցնել իրենց, թէ ինչ ազդեցութիւն կ'ունենան իրենց խօսքերը եւ գործերը ուրիշներու վրայ։ Նոյնիսկ խօսքդ կարեւոր է։ Եւ նոյնիսկ եթէ ինչ որ բան ինքնին սխալ չէ, միեւնոյն է պէտք է չընել այն, եթէ այդ կրնայ սխալ օրինակ ըլլալ ուրիշներու համար, կամ շփոթեցնել անոնց, յատկապէս հաւատքի մէջ աւելի թոյլ մարդկանց։ Ուրեմն ուտէք թէ խմէք, ինչ գործ որ ընէք, ամէն բան Աստուծոյ փառքին համար ըրէք։ Եւ աս ուտել եւ խմելը քիչ առաջ որ ըսաւ, ով որ ձեզի կը հրաւիրէ, գացէք կերէք, հիմա նայեցէք, որ աս շրջանին մէջը չ'ըսեր որ ասիկա գնա կեր ինչ որ Աստուծոյ խօսքին հակառակ է։ Աստուծոյ խօսքին մէջը կայ մաքուր եւ անմաքուր կենդանիներու տարբերութիւնը։ Ինչպէս քիչ առաջ Նոյին տապանին մասին խօսեցանք։ Նոյին տապանը երկու երկու միայն զոյգ զոյգ անմաքուր կենդանիները մտան, բայց եօթը եօթը մաքուր կենդանիներ մտան։ Նոյին ժամանակ արդէն գիտնային ինչ են մաքուր եւ ինչ է անմաքուր կենդանին, Աստուած սկիզբէն ըսած էր, որ մէկ կենդանիները ուտելու համար լաւ են։ Առողջապահական տեսակէտէն մենք Աստուծոյ խօսքին երբ որ կը հետեւինք, մենք աւելի առողջ եւ լաւ կ'ըլլանք։ Հարցը, ուրեմն, այդ տեսակ կերակուրի համար չէր, այլ դեւերու զոհուած ըլլալու համար էր։ Մի խորհիր, կ'ըսէ։ Առաքեալը զգուշացման խօսքերը Կորինթոսի եկեղեցին կիրառի են բոլոր ժամանակներու համար։ Մենք կրնանք ըսել, որ աման, մենք ո՞ւր է կուռք կ'երթանք, որ կռատուն չի կայ, բան չի կայ, մենք անանկ Աստուծոյ խօսքը ժամանակակից է մեզի համար միշտ։ Ուրեմն մեր կիրառելի է այս ժամանակին համար։ Կռապաշտութիւն ըսելով նա նկատի ունի ոչ միայն կուռքերուն պաշտելը, այլեւ եսասիրութիւնը, հեշտասիրութիւնը, ախորժակի եւ կրքերու բաւարարումը։ Ուրեմն որկրամոլութիւն նոյնպէս, ուրիշ տեղ նա կ'ըսէ, որկրամոլութիւն նոյնիսկ մեղք է, այո։ Եթէ կը տեսնես, վերջացնելու համար պիտի կարդամ վերջին մէկ Էլեն Ուայթին գրութիւններէն, կ'ըսէ, եթէ կը տեսնաս, որ անելով որոշակի բան, որոնք ընելու կատարեալ իրաւունք ունինք, կը խոչընդոտէ Աստուծոյ գործի առաջընթացքին, ձեռնպահ մնացէք այդ բաները ընելէն։ Մի ըրէք ոչ մէկ բան, որը ուրիշներուն միտքը կը փակէ ճշմարտութեան առջեւ։ Ամէն ինչ օրինական է, բայց ամէն ինչ օգտակար չէ։ Շնորհակալ եմ ձեր ուշադրութեան համար, որ ինձ հետ միասին կը սերտէք այս դժուար հասկցուելիք կամ դժուար խօսուելիք նիւթերը։ Տէրը օրհնէ ձեզ իր փառքին համար։ Աստուած օրհնէ քեզ։ Մինչեւ յաջորդ հանդիպում։ Ամէն։